Goa is set to welcome the first ever audiovisual entertainment summit from November 20 to 24. A separate curtain raiser event will be held in Goa to make the beginning of the significant event in the global entertainment industry. Waves 2024 aims to present the India as a business-friendly country and investment destinations, develops India the media and entertainment infrastructures, empower a skilled workforce and embrace the new trend and technologies. The summit provides the avenue for job creation, skill development, economic growth, knowledge exchange and cross-cultural dialogues, collaborations with the global stakeholders and the leveraging the cutting-edge technology to boost the entrepreneurial spirit. Industry professionals and stakeholders can participate by attending the session, exhibition, master classes, workshops and networking event. They can also engage in B2B and B2G meetings and collaboration facilitating during the summit. म्हाका दिसता गोयचे ह्या सगळ्या सेक्टरात असलेले लोक ॲडवर्टायझिंग असतले, मिडिया असतले, एंटरटेनमेंट असतले, ह्या सगळ्यां खातीर ग्लोबली आमकां जे पार्टनर्स हांच्या बरोबर जॉइन जावपाची वेव्स हो एक सगळ्यात बरो इव्हेंट आसा आनी ताकाच लागून हांव सगळ्यां कडेन मागता की पयले फावटी वेव्स 2024 जे गोंयांत आमी ऑर्गनायज करता ह्या रिलेटेड इंडस्ट्रीज आसलेल्या सगळ्या लोकांनी म्हणजे वेव्स रजिस्ट्रेशन त्यांचे ऑलरेडी जे वेबसायटीचेर फॉर्म अवेलेबल आसा तांच्यांनी रजिस्ट्रेशन करचें म्हणजे थिएटर इंडस्ट्री पासून मिडिया इंडस्ट्री पर्यंत म्हणजे सगळ्या फ्रेंड्स हांकां पयले फावटी अशा पद्दतीचो इंटरनॅशनल ग्लोबल प्लॅटफॉर्म हो तांकां अवेलेबल जातलो आनी आमी खरोखरूच म्हणजे खरें म्हणजे गोंयकार भाग्यवान म्हणपाक जाय इफ्फीच्या उपरांत वेव्स फेस्टिवल हांगासर आमकां ऑर्गनायज करपा खातीर मेळटा.